gua baru pulang kerja ya sekitar ya jam segini lah. Selamat datang di channel gua lagi, Iqbal MV. Jangan lupa komen, like, dan share ya videonya. Semoga kalian suka lah sama video gua. Ya, walaupun biasa-biasa aja nih, gua masih pakai HP ya, rekamnya pakai HP Oppo A17. Ya tahu sendirilah gimana kameranya. Oke, di sini masih terlihat ya, ini bakal diambil lagi soalnya ini kan agak tebing ya, tebingnya curah soalnya di bawahnya aspal, takutnya jatuh. Oke, di sini ada driver juga mobil yang terparkir di sana, orangnya lagi makan. Ini pada kelihatan ya, ya yang hijau itu rumputnya udah mulai kelihatan. Itu ya cepat nih tumbuhannya. Dan yang di sebelah sini masih kosong ya, nggak ada apa-apa. Ini jembatan akses untuk ke kebun warga dari sana dibikinnya. Ini tol ini pintu tolnya ada di sana di 0 sampai ke Limum, sampai kita jangkau sekitar 26 km pakai jalan tol ya. Kalau akses pakai jalan biasa mungkin udah mencapai lebih kali ya, nggak tahu berapa. Ini ada mobil kontrol juga. Lihat guys, ini badai besar. Mobil lepas mata kita guys. Kembali lagi besok ya videonya, jangan lupa like dan share ya videonya. Udah mau lanjut pulang soalnya di sana udah hujan. Next tomorrow. Bye bye. Jangan lupa like video gua, like dan share. Oke, semoga kalian suka deh. Oke, bye bye. See you.